belakang hambai. Ini cini mandai pulinpur ni bisingo khobjak mandai pulinpur edisi constituency ni bisingo khobjak South pulinpur ni mungkri sadu kami chikonsa kami oro ni cini bukuksong belai khaino Bubagrani no khasuk nai rok Bubagrani hamjak nai rok Bubagrani borom ri nai rok aboni bagai sing borok bai kok salainya ni phaileka aboni bising tui Bubagrani yapai yakaba Bubagrani hamjak mani mari borok no kijak yapari kelangka kheteng belai khaino o kamini bukuksong active borok Bubagrani je kono program bo thango aboni bagai borok rignai kanai risatuyui tiprajak ngai mosang riwoi belai khaino Bubagrani misil meeting mosang ri aboni bagai sing belai khaino kha tong thogoi hamjagoi bongni okamiwo जों meeting khlainani ni khaike o meeting khlaimani bising tino chini chikon sa chini yago je manmani khotong tongmani abo जों borokno khotong sasa yapari kelangka ani o kamini bukuk jongno borok total oro 20 jana tongo o 20 jana no जों oro hamjakmani Bubagrani hamjakmani mari जों yapari kelangka boskango जों taibo o kami kaisaya जों jotto amjaino tuino जों taibo program khainai taibo thanjani mariwo chin bukuk jong phainai emne to thanjani mariwo tongo no oro aboni bagai ang kok kotor saimanu je TWF kaisano buri bodol je buri rokni bagai hamkrainayo sara tirpurawo TWF jebabe samung khai tongo anase konase oro kono mohila congress mohila morcha nari samiti IWF rok phaye dokol khaimaniya সংগঠন khaimaya aboni bagai ang jotto bukuk jongno sanai TWF Tripura Women Federation obo kaisa chini Bubagrani sengkrak jeksong जों thyasak जों Bubagrani sengkrak jekngi tongnai chini hatai dofano rokha khaitiniwo जों Bubagrani logio tongnai abon ani saklai hambai joto